Ua zaub noj tshais, zaub ntses taub, pais taub, sab nqaij npua. Good morning. Thank you, thank you, thank you. Koj lub npe hu cas? Koj lub npe hu cas? Koj mus dab tsi os? Ha? Koj yuav mus dab tsi os? Koj mus dab tsi? Ha? Ub, ci ci. Koj mus dab tsi os? Mus school. Koj muaj tsawg xyoo os? Koj lub npe hu cas? Tsis meej. Koj mus kawm ntawv, koj puas ua khi dwb pem school? Txhob ua khi dwb.